Le Seafood Boil s'est enfin installé à Lyon. Chez le BHR, tu vas pouvoir déguster des fruits de mer cuisinés dans une sauce épicée. N'oublie pas d'enfiler tablier et gants avant de goûter du homard, des noix de Saint-Jacques, des queues de langouste, des moules, des gambas, des pommes de terre, du maïs, des saucisses épicées, du riz, le tout baignant dans une sauce cajun et c'est vraiment délicieux. Les produits de la mer sont de très bonne qualité. Chez le BHR, tu peux aussi opter pour des entrées comme les avocats et crevettes marinées, c'est bien frais, ou encore la souris d'agneau confite pendant 7 heures. Et mon coup de cœur, le magret de canard, il est excellent. Tu as aussi le burger BHR avec de la viande fraîche, un poulet pané frais et des frites maison. En dessert, je te conseille le tiramisu maison. Le BHR, c'est une superbe découverte. En plus, j'ai une promo, alors je te mets toutes les infos en description.